Pas dda eto at Chris Jones. Jones yma lle fan hyn i Martin Rose! O, oh, gol gampus i Martin Rose! O, oh, symudiad slick gan Bort Talbot. Tafliad Baines yn cyrraedd Liam Thomas. Davies ar fflic ymlaen. Rushton! O, oh, gol ardderchog gan Nick Rushton! Y cyffyrddiad yn hyfryd dros y golwr. Gwych! Cook. Ond ysgeulus iawn gan y capten. A nawr Buckley yn parhau. Cadw'r bêl, medde Alan Morgan i'r rheolwr. Buckley yn parhau i gadw'r bêl mewn i'r cwt cosbi. Mae'n parhau i gadw'r meddiant a Buckley yn claddu gôl! Gwych o gôl! Ymdrech unigol aruthrol gan Buckley i lithro trwy rhyw 5 neu 6 o grysau coch cyn claddu'r bêl heibio i Dave Jones yn y gôl. Hyrddiad da gan Owen ac yn casglu'r bêl rhydd, ond mae llawer rhy gry i'r amddiffyn. Owen at Bell yn derbyn y bas yn ôl. John Owen! O, oh, gol hyfryd i Rhyl! John Owen yn llawer rhy gryf i'r dre newydd. Fe gawson nhw sawl cyfle i ddwyn y meddiant. Yn rhy gry i Williams. Bell mewn lle, y bas yn ôl unwaith eto, yn ffodus i gyrraedd Owen, ond dim byd yn ffodus am y ffordd y cododd o'r bel i'r rhwyd. Leo Riley, Riley dros y mur, o, oh, dyna chi gol gan Leo Riley! Roedd hi rhwng Riley a Joyce yn twyllo Morris i gornel ycha'r rhwyd. Bale yn cael ei gadael i Eiron Edwards. Mae Edwards wedi gweld yr hediad gan Sislevic. Mae'r bas yn berffaith. Sislevic, cyfle am ail! Mae'n cymryd y cyfle! Ac unwaith eto, Sislevic sydd wedi sgorio. Mae mor gyflym. Mae'r golwr yn dod ar draws, yn creu yr ongl bach na iddo fo, a i fynd ar ei draws o i'r postyn pella, a wedyn mae'n cymannu hi mewn.